negra. ¿Qué tal, amigos? Bienvenidos sean a otro video más. Así es. Venga. Así es, aquí andamos con los chicos del canal Soy Chapín. Contentos, con una buena actitud acá en el grupo. Ahí pues gracias ahí a Charlie y todo, ¿verdad? Por habernos traído a ver si cae esta fogata. Pues yo nunca había estado en una fogata, al menos acá en una playa y ni en otro lado, ¿verdad? Muchachos, solo que les voy a pedir que hablen un poquito fuerte. Bueno, Por el aire del mar, ¿verdad? Ajá. bueno, Pásame. nosotros estamos Así muy es. contentos por acá el día de hoy, disfrutando. De una linda fogata. Así es. Y bueno, esperando pues que les guste Mire. mucho a todo esto a los suscriptores y que comenten, ¿verdad? ¿Quién ha hecho esto? Y dónde lo han hecho, ¿verdad? Así es. Y, Aquí pues, andamos, amigos, prendidos, bien prendidos con los chicos. Vos, Alfonso, vos tenés la llave de nuestro cuarto. El de tú y yo, Lo que sí. pasa es que hay 5 nada más hoy. Ajá, solo andamos. Oí, ¿cómo le va a caer? El de tú y yo. sí. Vamos a mencionar aquí a la Zulmi. Saluda, Zulmi, al equipo. Hola. No, a los suscriptores, saluda. Sí, saludos. Andamos con el Alfonso. Hola, hola amigos, ¿cómo estamos? Bendiciones. Hombres. Ajá. Y andamos con la La patrona. No, la patrona, ¿sí, ahí ve? Hola, patrona. Hola, saluditos. Eso. Y andamos con la Mercy por aquí. Con la Ya Mechi. estamos asando los malvaviscos. ¿Qué decía, Zulmi? Estamos asando los malvaviscos ya. Ok. Mirá cómo agarró fuego, mirá. Ah, la gran agarró fuego, va. Miren, solo miren. Y el mío no agarró. El mío se ahumó y no agarró. Agarrar, de veras que se agarraron fuego, va, mucha. El mío, mientras están asando. Mirá. Mirá, Caloy. Levántenlos ahí, les voy a tomar una fotita. Ah, pero tú no. Aquí ven. Listo. ¡Ay, fuego! Hay que comerlos. Como fuego. ¡Ay, cómo se quemó! El reto Mirá. con fuego. Yo la pagué antes de comérmelo. Mirá el mío también, mirá. ¿Qué tal, Mercy? ¿Cómo te la estás pasando? Pues bien, la verdad el tiempo que hemos pasado acá son unas cuantas horas, pero ha estado bonito compartir con todo el grupo, bueno, casi con todo, ¿verdad? Pero acá es bonito compartir y eso es lo que estamos haciendo y está muy bonito. Eso. Caloy, ¿cómo quedaron los de Zulmi y el mío? Ay, de veras, va, mucha. Pero saben bien rico. Sí, va. Sí. Mira el mío, ya le di un mordisco. ¡Hala! también ya. Pero están buenos. Están bien ricos. Sí, bueno, lastimosamente, pues, Dani no pudo acompañar, que está enferma. Raúl, pues, pidió permiso porque tuvo que ir a arreglar algo familiar. Le pidió permiso a Caloy y, pues, Caloy se lo autorizó. Entonces, pero bueno, en otro momento vamos a estar todo el equipo acá. Bueno, falta solo Daniel y Raúl, ¿va? Ajá. En otro momento vamos a estar por acá y que les guste a la gente. ¿Cómo les gustaría que estuviéramos acá, viniera otro día? ¿O con quién, verdad? Sí, así Bueno, es. tenemos unos planes que estábamos pensando, va, Caloy, pero más adelante creo que se lo vamos a decir, va. Así De lo es. que habíamos Fíjate platicado. que las que se bajaron a comprar fue la carne y yo, ¿verdad? Ajá. Entonces vimos estas gelatinas y nos gustaron bastante, mira. Ah. pero Y dice la azul, mi perdón. Ah, sí. Y la van a asar también, dice. Y la carne No, solo pero se yo le por quedó bien. molestar. Y fíjate, como ustedes tienen agüita, cuando Ajá. tienes el palillo, se va a salir todo el agüita y se va a apagar el fuego, dice vos. Y yo no, esto solo es para comer. o Raúl sea. está pendiente de nosotros. Acaba de enviarme un video, muchachos. Así. ¿Qué dice Raúl? Mira acá, mira los labios de la cara. ¿Qué dice Raúl? ¿Cómo están? Dice. Saludos, muchachos. Extraña estar aquí con nosotros, pero lastimosamente tuvo que hacer algo familiar y pues se fue, ¿verdad? Cabal, Y así Dani, es. pues esperemos en Dios que se mejore muy pronto para que ya esté aquí con nosotros también o en otros videos, ¿verdad? Sí. Miren, muchachos, estamos aquí a la hora de la noche. ¿No son? ¿No son? Siendo las 8:49 minutos. 49 minutos. Miren. 9 menos cuarto prácticamente, ¿va? Miren qué bonita está la fogata y el mar. Bueno, en el mar no se mira nada, solo aquella lucita, ¿ves? Muchachas se animan a ir a meter. ¿Ah? ¿Dónde está la luna? ¡Está arriba! Arriba está. Sí, A ponte la ver. luna. Ay, de veras, allá está la luna. ¿Se anima aquí a decir, Caloy? Se animan a irse a meter al mar todavía. Me acabo de ir a meter yo. Te fuiste a meter.
antes de que empezaras el video. Lo Yo que lo vi, pasó- por eso es que no salió el inicio del video porque andaba allá metiéndome en el mar. Ah, Mercy, el video. Ay, bicho, muchacho, no Pero a puede. veces dicen que el mar te hace así como llamar a las personas que ya no están con vos. O sea, te hacen llegar más allá. O sea, para llevarte. Ajá. Dicen, va las personas. Pero yo creo que todo es mental. Porque la otra vez así me dijeron a mí y yo me fui a meter al mar. Yo me fui a Hay meter burlas. al mar. Hay burlas. así. No me pasó nada, o sea, regresé bien. Supongamos que hay, como dijo alguien, ¿verdad? Hay espíritus que saben qué es lo que es tu Tu debilidad, punto débil. Ajá, tu punto débil. ajá. Y yo creo que las personas saben muy bien, ¿verdad? Que mi punto débil es mi papá y mi mamá. Sí, Y pues. si en ese momento yo escuchara, digamos así, la voz de mi papá o de mi mamá, Te Ajá. voy a llevar, te voy a traer. me pueden llamar así al fondo del mar. Ah, Y será yo en el vos. y yo en el momento yo no pueda sentir, sino Ah. simplemente la Dejarte voz llegar, dejarte ir. me deja ir y así sucesivamente, ¿verdad? Será vos. Y ya estando dentro del mar, Te ahogas. pues yo me puedo ahogar. Pues Sí, fíjate pues. que yo he escuchado eso, fíjate Caloy, Ajá. pero son otra clase de espíritu, ¿no? Ajá. Porque, bueno, no sé cómo los abuelos, ¿va? o las personas de antes contaban Sus esas creencias. historias, ¿va? Ajá. Pero yo lo he escuchado así, pero no es tu familiar, es otra persona. Porque Ajá. tu familia, pues, espíritus. tu familia nunca te va a querer ver un mal, ¿va? Ajá. Al menos, pues, a mí, pues, el que se me acaba de morir, o sea, ahorita algo reciente, pues, mi hijo, ¿verdad? Pero yo siento que, pues, ellos son alguien que lo va a cuidar a uno y siempre lo va a proteger. Y todo está yendo a llamarlo a uno porque sabe que uno, pues, se va a ir, ahí sí que a morirse, ¿no? Ajá. Yo pienso que son otros espíritus que te pueden llamar, pero no precisamente tus familiares, ¿verdad? Ujú. Entonces, pero sí dice que siempre el mar siempre lo jala a uno en la noche, ¿va? Ujú. Por medio Él de sabe voces, tu voces, debilidad. voces de otras personas, pero no de tu familiar, que tal vez de algo otro, ¿va? Sí, pues. Ajá. Yo siento Ah. que todo Bueno, es que mental. comenten, perdón, Todo es mental, vos. ¿sí? Al menos yo no he perdido a ningún padre y no he perdido a mi papá ni a mi mamá, O a un pero... familiar que queda mucho. Ni un abuelo. O sea, a mi abuela sí perdí, pero me dolió bastante, pero yo siempre me he metido al mar las veces que he andado con el grupo, pero nunca me ha pasado eso y siempre a horas de la noche yo siempre voy al mar porque me gusta así como recordar momentos bonitos, pero nunca me ha pasado eso que me llamen y yo como que caiga en eso, o sea, Sí, pues. yo pienso que todo es mental, ¿va? En Ok, cambio, yo coméntenos, cuando coméntenos trabajaba sus- sí me llamaban. Sí, les contaste, espérate. Ajá. Que comenten los Al suscriptores. mar. No, en la cañera. Ah. Que comenten los Ajá. suscriptores qué piensan de lo que estamos, de ese tema que estamos tratando o diciendo, ¿verdad? Si estamos Ajá. mal o algo, que comenten o si a alguien les ha pasado eso, o por qué creen eso, ¿verdad? Que podría pasar, ¿verdad? Así es, Pero, imagínense lo que que yo alguien sé- lo llamara en esta oscuridad, mucha. ¿Qué harían ustedes? Lo que yo sé de que, a veces, por ejemplo, el mar tiene un horario que a veces sube el olaje, ¿verdad? Ajá. Eso sí va. La marea. La marea Por y ejemplo, todo, a mí y hay me que ver. llamaban cuando yo hacía turnos de noche en la caña de riego. Ajá. Ya por la mañana me llamaban así, ¿ve? Carlitos, como mi papá me llamaba siempre por Carlitos, ¿va? Cuando tu papá falleció. Ajá, y me encendía la luz así, ¿ve? Carlitos, me decían así como que Que vení. venía así, ¿ve? Así, ¿ve? Vení, Y vos vení. nunca fuiste, No, yo no fui, pero ¿por qué? Ay, ¿qué porque quiere yo, ahí? Sabía. para la madre, Ay, para la madre, ¿dónde está? ahí viene. Ay, Miguelito. Oye, Miguelito. Miguelito, no me lleves. Te extrañamos, pero Tenemos que seguir ayudando a las personas, Miguelito. Y los suscriptores también quieren que estemos aquí para seguir ayudando a la más gente. Ah, pues sí. Entonces, a mí me llamaban así, ¿ve? Carlito, me decían, y venía así, ¿ve? Pero porque donde yo regaba había un bordo. Es que decía que era encantado, que está ahí en la... Ajá, en San Miguel Mapango. No, No, eso no. era allá en San Luis. San Luis. Ajá. Un día nos contaste esta historia. Que Sí. cuando vos estabas recogiendo tubos, mirabas un como foco, va hacia lo lejos, porque como Ajá. todo es cañal y oscuridad. Y los que, todo el grupo, vienen, va, y están uno acá y otro a unas 6, 7 cuadras. Entre Sí. cañal, ¿va?
y salen a recoger los tubos. Y, yo me acuerdo que me contabas eso y Cari te decía así, Carlitos. Agua mucha, y en la noche, ven. Ya vieron, no se diga. Soy buena. Y decía, Carlitos, vení, decía así que me acuerdo que nos contabas, vení. Pero como andabas muy ocupado y querías sacar rápido los tubos y todo, no le pusiste importancia y comenzaste a sacar los tubos. Y ya después de que me acuerdo que contabas de que le dijiste a tus compañeros de que se estaba llamándote al menos el otro compañero. No, yo no te llamé, yo nada, creo que estaba en la otra punta. Y entonces fue como una burla que le estaban haciendo, porque se llama, ¿va? Cabal, Pero pues. si vos hubieras caído en eso, hubiera sido, te hubiera ganado, ¿va? Ah, sí, me hubiera ganado, pues. Ajá. Y no Ah. es que era tu papá, sino que era como un espíritu. Un ¿no? espíritu, una burla. Ajá. Un espíritu que te Cuando quería. sembrábamos la milpa también me llamaban. Allá por San Miguel, papá. Sí. Entonces, muchachos, seguidores del canal, miren, así es como estamos acá. Charlie creció como el mío. En la hora de la noche, solo nos acompaña esta hermosa luna. Y Luna llena. nada más. Y el mar. Y el mar que no se ve. Mira el mío. El mar que Pero siempre, se El mar siente. que siempre está rugiente, es una canción. ¿Te acuerdas de esa canción, no? Que se puede caer el amor, pero el mar siempre estará rugiente. Eso. Es que el mar es otro nivel. ¿Ya escucharon esa canción ustedes, no? Sí. Con esta humilde fogata a la orilla del mar, que no nos encendió muy bien, pero... Ah, bien, Caloy. Bien, va. Mira Bien. cómo funcionó. Mira. Ya Lo que ves. pasa es que, mira, ahorita vamos a hacer más. Ay, Cuidado, tira cuidado. arena. Ah, en tu lado es que siempre tira arena. En tu lado. Bueno. Así va con calma a mí. Espérame. Ay, güey. Nos vemos, chicos, en un próximo video. Adiós. Seguiremos aquí. Así es. Adiós. Ya no se miran mucho. Vamos a apagar las luces a ver cómo se verían ustedes sin luces. Ay, no. Vamos a grabar cómo se verían. Ay, de veras que no se miran. Adiós, pues. Adiós.